Tere! Tänane vlog on Tartu võistlustest. Kuhu me läheme? Tartu! Mis emotsioon on? Närvis. Okei. Tahad midagi öelda? Ei! Siin on näha, kuidas nutisõltlased mängivad. Mis mängid? Kuidas sa tervast päeva kommenteerid? Super! Väga ilus, väga palav! On sul mingid emotsioonid tulevasele võistlusele ka? Emotsioonid on laes! Teiega on ühinenud siis Noora Miller. Kuidas enesetunne on? Imeline! Tunnen, et teen kõik enda ajad nagu mingi 10 sekundit isiklikust aega sama. Oleme kogunenud Aura ujulasse ja ma just ujusin 50 krooli. Ma ujusin mingi sekund aeglasemalt. See emotsioon on? Noh, ütle! Ütle palju aeg! Ütle, kus sa selle kaamera tale mingi lähtnud. Tere, siin on meiega kuulus Greta Säro. Kuidas tunne on? Kas pead need 4 või 3 päeva vastu? Ma ei lugenud täpselt ära. Ei. Kolm päeva, jah. Võt siin on näha Roger Ruhnot ujumas 200 kompleksi. Ta teeb ilusa väljumise ja nüüd laseb edasi. Temast järgmisena on minemas Kinnert Kivis. Kinnert istub praegu ja mingi väga keskendunud. Peep, Anu. Ja Kristina. Kui te kunagi Tartusse tulete, siis võtke oma vesi kaasa, sest Tartu vesi on nii halb. Oi. Tartu vesi maitseb nagu mingi solgi vesi lihtsalt. Oi, vale kork. Jah, ei soovita. Peale võistlust on väga tähtis süüa, nii et ma näitan teile, mis ma lõunaks söön. Ostin siis väga sellist piimarikast juustupulka. Siis siin on mul 2 Kinder pinguid, siis miks mitte. Ja lõpetuseks on mul sellised maasikad. Ja kui keegi tahab samasugust toitu osta, siis Rimi on hea koht, kus ta osta. Me oleme taskus, me oleme I love boost juice. Matcha boost. Noh, on midagi öelda. Hei. Tere. Meie oleme Vapiano hetkel. Mina sõin enda toidu kätte. Anette ja Noora ootavad hetkel enda pitsat. Anette tellis karupitsa. Noora tellis salamipitsa. Tervist, Villem. Tere. Kuidas tunne on? Ma ei tea, normaalne. Kas oled pettunud, et pole teates? Jah, väga. Ma ka. Siin on sellised reeturid, kes said nagu teatesse. Nagu mis asja, noh. Aga praegu ujub meil Kertu kannu, vau, kuskil. See roheline trikk. See teate peale ma ütlen sulle, et... Smoki on mida kentraalsed teavused osa. Neil on nii vähe, et ta pole mingi, ma ei tea. No, Jarko vanem, noh. Appi, mis ta teeb? No Jarko, uju need on! Mis tali see on? Mis ta lompab niimoodi? Ah, no, see on ikka Laura! Uju! Ma ei tea, nad on viimased praegu, no. No läheb, need viimaseks ei jää! No järgmisena läheb meil siin.
siin Noora Miller. Jalad, jalad! Aad on, Aad on alles siin, Jesus! Sa pikid kaamera vaata väljas ka! Esimesed on juba siin! No mine nüüd, Noora! Oleme umbes juba 30 meetrit ka. Jaa! No ühesõnaga meie oleme siin! Just kõik teised on seal! Aga meil on üks siin varus veel, nad ujuvad siin, nii et ei olegi asja nii suurud. Kertu! Läheb nüüd, Kertu! Aga me oleme siin veel. Noora, look! Mina nüüd! Roger rüppas praegu niimoodi, et toppa nii, noh. No me oleme ikka veel. Aga Rogerile saab ka seda. Roger! Läks! Läks! Oota, kui kiiresti Kinnert paneb. Mõtle, kui epiks oleks, kui ta paneb sellele järgi nagu. Ta ei lihtsalt ei pane. Läheb, Kinnert! Meier on kolmanda kaal, jah. Oh my god, on jah! Kuidas on? No ette antud aeg oli natuke parem. Aga no Roger tõmbas kolmandale kohale. No Roger tõmbas nagu ikka täiega ära. Anu, Anu, on teil midagi öelda? Jaa, väga tublid olete. Meil, meil. Samad sõnad. On midagi negatiivset ka öelda? Ei pea, mis sa niimoodi küsida. Ei, ma ei tea lihtsalt. See Jarko. See Jarko ole praegu osaks sirge. No, mis sellest tunne on, kutid? Ma tegin Laurale sekundiga ära ja Jarkus mõjusin 10 korda paremini. Opa, niimoodi, noh! Ma lõitasin, mõjusin siis 10 korda paremini. No juhu, juhu! Ma ootasin! Tehnika oli parem! No, Laura, mis on? Ei jäänud viimaseks vähemalt! Jäite! See on ka veel! See on juuniorid ju! Okei, okei, oota! Ei ole, see on noored! Me ei ole veel kindel, kas teeme viimaseks! Jarko, kuidas sa mõtled? Ei taha, halb! Kinnert, kuidas sa on? Kuidas enestunna on? Kinnert ei leidu starti kohtunas! Mis on teil? Mis teil? Tere! Tere! Millega te tegelete? Tussi jälle.